Millised oleksid ühe mehe mõtted, kes vähendab puuetega inimeste soodustusi 70% võrra, tõstab pensionid 10 euro kaupa ja lubab pensionil alles 70-aastaselt? Jou, tead millest mõtlen ise keskis, kuidas puuetega inimesed üldse teevad seksi. Räägin, sest hiljuti allkirjastasin teksti, kus puudulikad värdjatelt rahad välja peksti. Ja kõigil on nii pohma näen, kus sa üldse kaebad, ei koti mitte kedagi, järge nähke üldse vaeva, lihtsalt see, et sa oled. See raiskab me aega, aga miks te siis elate kõigil meil kaelas puudega, värdjas puudega, värdjas puudega, värdjas puudega. Värdjas. Oled 20-seks elan, pole sul mingit nälga puudega. Värdjas, kergem on su emal, kui sa varsti annad alla puudega. Värdjas, ära hala, ära küsi niisama raha. Sa ratastooli said, mida sul veel on vaja. Kalteed ja liftidega maja ära aja. Sa suured ilmselt enne, kui ma suudan leida paigalt aja. Ja kui sa tahad su piinad viinad plagama, mul süstal värki täid, panen su valutult magama. Ja mul on suur süda, siit leiad ainult armastus. Süstin ja laulan, mis värvi on halvatus. Pole sinu elus midagi kurva puudega värdjas. Ja siis sul ka vea, kui varsti saad surma puudega värdjas. Puudega värdjas puudega, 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 värdjas.